Om Swastiastu, semeton Retno Bali, sapunapi gatra rahina mangkin, dumugi semeton sareng sami setata kenak rahayu lan rahajeng makasami. Nah, sane mangkin puniki titiang jagi maktayang pupuh ginada dasar sane kambil titiang saking geguritan pasesed. Inggih, durus piarsayang. Ada cening pianak bapa. Ne tutur bapane gising. Ada cening mangang sapang. Bacakan utange telu. Ane kabaos Tri Rena. Nah, cening, ampura. Nah, ne cening bapa nyadia manyinayang. Dewa Rena kapertama. Pitra Rena manimbalin. Resi Rena pinih untat. Sumangdene cening tahu. Ento benehang nep tebang. Widi. Sang sangkan paraning sarat. Pragayan Ida pituhu. Yan tan Ida asung lugraha. Boya nugi lakar manepukin jagat. Inggih, asapunika prasida katur rahinane mangkin, nunas lugra pangampura ping banget, menawi prade wenten kaiwangan, atur titiang, majeng ring semeton titiang sareng sami ring channel YouTube Etno Bali. Sampunang lali like, comment, share, lan sebanyak-banyaknya ring media sosial Ida Dane sareng sami. Puputang titiang Parama Santi, Om Santi, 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 Om Rahayu. Suksma nggih para penggemar Etno Bali sareng sami. Ampura, ampura niki suaranya agak bengek niki.